FM. Ito ang 107.7 Energy FM. Araw at gabi mo'y tunay na sasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyong publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Good morning! Magandang umaga po. Mayad-ayad nga aga han bilog nga probinsya't Aklan. Mayad-ayad nga aga han bilog nga banwa't Kalibo. Sa kun siin man kamo makaron, ag kun sa anano man nga sitwasyon, indi pagkalipatan, kita tanan dapat magmahalan. And with that, sa akon simple nga pamaagi, inyong kubos nga alagad, kasimanwang Malbert Dalida nagahambal, I love you, mga pangga. Prangkahan. Prangkahan. 6 minutos makaligad sa oras it alas 5, dayawon ang Diyos sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa aton nga kabuhi, and thank God it's Thursday. Prangkahan. Prangkahan. Ba, primerong Huwebes sa buean it Disyembre, dag-on 2024. Pilang adlaw lang huyap-huyap, mention n'yo man kita kara it 2025, 2025. Dasig lang ko mga inadlaw. Nagainabo ro amon nga, kuan ho, mga kurinot nga panit ni kasimanwang Vince Imahe. Pero nakasayod ba kamo, mga kasimanwa, nga suno sa isang kapagtuon nga the more nga nagakurinot imo nga panit, the more man ikaw nga nagagwapo, nagagwapo? Aro yun ang mga palatandaan nga habang, kung sa mga alak pa, ay habang tumatagal, lalong sumasarap. Bahala kamo rina. Prangkahan. Prangkahan. O, inyong kubos nga alagad, kasimanwang Malbert Dalida, nagapang-imbitar sa inyo tanan-tanan, nagapanuktok sa inyo nga mga tagipusoon. Abi ninyo inyong kubos nga alagad, magahatod kita kinyo't mga balita, impormasyon, mga nagkahanabo sa palibot. Mga balita, impormasyon nga posibleng nagtao katon it kaugot, kalipay, kasubo, pageaom, et cetera, and et cetera. Prangkahan. Prangkahan. Mga balita nga posibleng kita rong biktima or mga balitang kita man do posible nga suspek. Ay paalin baga? Kon mauno kita magtratar sa aton nga sarili, sa aton nga pamilya, sa aton nga palibot, duyon ngundon. Prangkahan. Prangkahan. After all, ro bottom line it mga bagay-bagay, dapat kilaeahon ta nga may Diyos rong kalibutan. Basi kon naila man ta ikaw nga magpupanago sa likod ko imo nga manggad, imo man ta ron. Pero indi ron makatabon, mga kasimanwa. Dumduman ko lang aki ro kanta nga Sinong Makapaghihiwalay. Sige eang, kon medyo nakuan kita baga ho, naproblemado kita sa mga bagay-bagay. Panumdumon ta gid pirmi, bisan aton nga mga saea. Sinong makapaghihiwalay? Amen? Sige. Sugot kita. Ginahaluan ta it sangkurot nga mga pag-remind katon ay sin-o gid abi kita ngara. Alinon ko gid abi kon broadcaster ako kon wa ko gapati sa Ginoo? Ana kong kilata. Alinon gid abi kon ikaw hay politiko? Bisan ikaw isa ka pangka-religious leader, kon deep inside hay personal mo nga interes ro imo nga ginapangibabaw, pangibabaw na ba? Sa mga may klase, sa mga may opisina, hay paalin, ha? Indi ta pagkalipatan nga ro ginahimo ta nga rason nga magbangon adlaw-adlaw ay, of course, para sa aton nga pamilya. Hin-ano pa, indi kita magtinamad, indi kita maglinabad. Bangon, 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 bangon! Prangkahan. Prangkahan. Medyo mabubugnaw rong panyempo makara, ha? Kon mabugnaw ro panyempo, apektado man aton nga immune system. Nagaiba imo nga boses. Galing, duna man ta abi kakon nga antiguan ako magpaiba-iba't boses. Pero indi ko lang pwede, ag indi ko masarangan nga bag-uhon ira akon nga buhok. Sige eang. Sa tanan naton nga mga early market goers, sa mga agahon pa nagabiyahe, agahon pa nagapangita't kwarta. Ay, welcome man sa aton nga palatuntunan kung sa ano nga pamaagi kamo nga nakakapamati katon, ha? Maybe sa isa ka tricycle nga ginamaneho it gwapo nga tricycle driver. Tricycle driver nga papabol. Tapos ginahungod-hungod nga magsuksok it manipis nga t-shirt para makita ro anang pandesal sa tiyan. Ag pagkatapos ay medyo naga-straight up kuno, ay kapin pa kon chicks ana nga pasahero. Ipakdo ka ngani ni misis mo, makita mo. Haman ginagamo makaron ka gid kon may babayi nga pasahero? Wa ka gakadumdom nga may unga ka man nga daraga? Ay, ayaw gali, no? Ay, ay. Mga bossing naton, mga amigo tricycle drivers, gayom-hiyom man. Pampaswerte ron sa inyo nga biyahe. Sa tanan naton nga mga kasimanwa nga agahon pa nagaeumpat eon paagto sa mga merkado publiko. Ay, good morning kinyo tanan. Iki, kumusta inyong sitwasyon ina man? Sa mga taga-relocated Kalibo Public Market naton. Nakausoy gid baga kamo man it paraan kon papaano kamo nga makasabay sa kompetensya nga ginatawag? Or hasta makara hay ginapaagi-agi eang sa tangis-tangis? Nga wa eon gid baga't buwas dablag, hay alinon ngani ay ginaayos rong Kalibo Public Market? Ay, kon di kating matuod makara magsukoe, Kalibo! Ay, literal nga i-deprive mo rong kahigayunan nga ikaw Makasabay sa sistema nga ginatawag, makasabay sa kompetensya. Anyway, sa mga kasimanwa naton nga medyo nagapigirot pa rong mga mata. Ginauna dakop cellphone. Normal eon lang kuno sa kabuhi ta ron, mapaalin ta baga, no? Kon what cellphone. May mga ginaano kita, kumbaga, ginapatag-od ta, ginapaisot ta ro aton nga kalibutan because of the so-called technology. A matter of seconds, maka-chat mo eon, makaistorya mo ro importante nga tawo sa imong kabuhi. Pero pwede mo nga i-deny, pwede mo nga i-seen eang ro message it isaeang ka tawo nga nagapanukot sa imong utang. Ro mahuga pa ta hay ro social media ginagamit man ku pila naton nga mga igmanghod para nga makapangluko. Ay, wa ta eon makuan ho, mataw-an it tagupangod rato nga ginaaligar ngato nga na-scam man sa pagkaon. Ay, tan-awon ta hinduna. By the way, makara nga adlaw, o hinduna nga hapon, it daya kara nga adlaw, mga kasimanwa, December 5, 2024. Rong State of the Province Address, SOPA, pero ginbayluhan eon makaron it Governor's Report to the People. Nano baga rong mga bagay nga dapat masayuran it aton nga mga Akeanon nga gin-obra man sigon ag pagaobrahon pa sigon it aton nga provincial government sa pagpanguna ni Governor Joe N. Miraflores. Prangkahan. Prangkahan. Sa tanan naton nga mga bukas eon nga mga restaurants, mga terminals naton nga nagaamat-amat abo rong mga pasahero, good morning kinyo tanan. Kon siin man kamo nga terminal, Eastern, Western, ha. Sa aton man nga mga bangkeros rina sa isla't Boracay, Caticlan area ho nga nagapupamati katon. Kibot ka't ingkon amat, may naga-chat, may nagakuan, no? Naga-appear nga greeting sa aton nga comment section. Paki-greet man na kami sa isla't Boracay, hambae ko pa ngani. Ay, salamat gid nga abo kinyo, ha? Pangabay again, like and share aton nga palatuntunan nga mabatian man via live stream ag Paradise Cable, ag Aklan Cable, mga kasimanwa. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, nagapati, ag nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Good morning kinyo tanan. Sarang kamo, of course, makapadaea't mensahe, ha, butang sa comment section sa aton ngara nga live stream. Sa mga nagakape-kape eon rinha, o maybe mga tricycle drivers again nga nagapunas-punas eon ku anda nga mga tricycle, ginapagwapuhan, ay man nagapati nga, daya kabuhian ko ra, kasimanwang Malbert, plangga-plangga ko akon tricycle ngara, nagkiss-kiss ko pa. Ay, mayad man ta sa mayad, no? Inano, ibiriba naton nga iki, ayaw ka't sunggod, ha? Ay, nakikita ta man. Wa't paligos anang tricycle. Baldado eon ro mga signal light, ha? Baldado man side mirror, naga-wheel-wheel eot ahay, ay, sige gihapon. Magbuhay ko tana ako nga tricycle driver, ayaw gani ako pagkuanan ron ay. Ay, mabuhay ka eon gali, indi ka gid kadipara. Ay, nano baga ro purpose ku side mirror ngaron? Akon man lang kinyo nga pag-angga ron. Sa mga kasimanwa ta sa 16 tanan ka kabaranggayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Ay, nano? Of course, sa aton man nga mga pinalangga nga mga taga-Isla't Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, and New Washington. Welcome sa palatuntunan ta. Ba, nagbaton gali it nagakasari-sari nga, or awards, ha? Ro pila naton ka mga kabanwahonan, pero as a whole, ro probinsya it Aklan, may ginbaton man nga award. Nanong klase it award rato? Ag nano kato rong benepisyo para sa aton nga bilog nga probinsya it Aklan ag katon nga mga Aklanon? Prangkahan. Prangkahan. Nagataas ayhan ro antas it aton nga pagpangabuhi dahil sa bilog nga Pilipinas hay may, i-suspense ko lang anay. Pero sayod eon ko iba man da. Kon nano nga klase it award rato. Nano kato rayon, Kasimanwang Malbert, kon may award kita? Magadahog ro akon nga customer bilang isaeang ka manugbaligya, vendor sa public market? Oh, maybe, maybe not. Depende sa tawo nga nagapamati. Kon ako halimbawa ay isaeang ka ordinaryong manggagawa, nano kaya ro maibulig ko award ngato kakon, Governor Joe Eman? O, sari-sari karon do ana nga bulig. Maybe indi eang naton mabatyagan yagi, maisueod pa aton nga busa, may bilin pa ko TUPAD ngato. May ayuda pa nga manug-abot. Sa tanan naton nga mga kasimanwa nga kon siin man nga parte it bilog nga Western Visayas, bilog nga Region 6, bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. O, 18 minutos makaligad sa oras it alas 5. Sabi rong eksena kabii rito sa may Navitas, Numancia, no? Naaresto ro isaeang ka eaeaki, mga kasimanwa, base sa kaundan, sugo it korte, paagi sa isaeang ka search warrant nga ginatawag. Baril, bala, may granada pa! Prangkahan. Prangkahan. Hugot man ato nga ginpanginwaea ni Mr. Tapalla, bukot akon dun, sir. Bukot akon dun, ma'am. Ta sige. O, gin-question pa't pamilya, haman kuno ginwasak rong puwertahan sa likod kusina. Haman nagsueod yagi sa kwarto, duyon do anda nga gina-insister. Ta sige. O, anda man dun nga kinamatarong nga depensahan andang sarili. Usually, abi matuod, mga kasimanwa, kibot ka't imo, basi kon sin-o ka't imo, wa ka't imo naka-uniporme, uniporme't pulis. Istoryahan ta dugang do, mga kasimanwa, ha? Pero inyo nga mga mensahe, buenas manuhan ta anay. Kasimanwang Niknik Fernando Francisco, good morning. Kasimanwang Roland Cortez, Idol, shout out sa Cortez family sa Arandas, Balete. Iya kami sa Manila, 14 hours na biyahe from Sweden to Dubai, Dubai to Manila, vice versa. Baw, grabe man, bukot magaoy. Magaoy gid lang ron, ay malisod baga ngara kon abo ka pa't mga gamit ngara nga ginabinakinto. O, sa tanan nga mga members it Cortez family. Naman sa may banwa't Altavas, Cortez family, good morning kinyo tanan-tanan, ha. Ay, kay Nong Boy Cortez. Reynold Dalida Cortez, good morning. Prangkahan. Prangkahan. Kasimanwang Ron Tobalinan, mayad-ayad nga agahon. Hi sa mga DAK Worldwide, ha? DAK Worldwide, sa among founder kay Richie Ribukan. Oy, Richie! Ag sa tanan nga mga miyembro, God bless katon tanan-tanan. Alas 5:21 aton karon nga oras, standby. Manubalik kita, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders. Pagabay, hugat-hugat sa kamo runa. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. Fatty liver bala ang imo problema? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may compound nga Momordica charantia nga nagahatag proteksyon batok sa liver failure. DTX 500, ang best friend mo kontra fatty liver. Bakal na sa mga botika. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo. assignment ni Bunso, at video call ni Ate sa abroad. O kumustahan nila Nanay at Tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan. And a prosperous new year to all. Magandang kalusugan. Sino po sila? Si Dolores po. Taga-saan po kayo? Anawan, Ocampo po. Kayo po, nanay, umiinom na ng ating rice coffee? Opo, matagal na po. Nung kayo po'y uminom ng ating rice coffee? Magaling na po. Hindi na po nag-aano yung blood sugar ko. Mababa na po. So, nakatulong ng napakalaki yung pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee? Napakalaking tinulong talaga po ng rice coffee po sa ano po, blood sugar ko. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, may balik promo na sa Allen Merchandising and Allen's Mart. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita. Raffle promo. Sa Allen's Mart ag Allen Merchandising kamo mangompra ag may raffle ticket promo ka na. Magadaog ka eon buenas paraing baraka. Sa gihapon, mga suki, abante na! 50 ka sako nga bugas, winner ka! Allen Merchandising and Allen's Mart, nagapanubo kami kumo kamo pinaeabi. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita! Raffle promo! Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-02-010, Series of 2024. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Maayong adlaw, mga ka-MX3! Ako si Dotdot Luarca Pahilanga para sa aton nga kwentuhang MX3. Sa subong nga adlaw, aton naman kilalahon ang isa ka MX3 certified believer from Bacolod City, Jude Telmoso. Maayong adlaw, Sir Jude. Maayong adlaw man, Dot. Sir Jude, ano naman ang imo mga pasyon? Actually, Dot, growing up, nakahiligan ko na gid ya ang pagpinta sa subong. So, this is one of the things that gives me joy. So, Sir Jude, mga pila ka na ka tuig naga-take sang MX3 capsule? Almost 5 years na gid ya naga-take ko sang MX3 capsule. Ang MX3 capsule may ara sang powerful antioxidant nga nagapabulig pabaskog sang aton nga immune system. So, sa adlaw-adlaw nga okay akon pamatyag, mas ginaganahan ako magpinta. Bilib gid ako sa MX3. Yes, Sir Jude. Bilib gid kita sa MX3. And for more MXtraordinary stories, padayon lang sa inyo pagpamati sa masunod naman nga Kwentuhang MX3. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Christmas brings family and friends together. It helps us to appreciate the love in our lives that we often take for granted. May the true meaning of the holiday season fill your heart and home with many blessings. This Christmas message is brought to you by Attorney Axel V. Gonzalez and family. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang looking ka makaron, a. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon. Uwa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ag hara pa, mare, alagang La Marquesa man si Papa Jess Marquez. Gwapo na, maagam pa. Ag dugang ko pang chika kimo, mare, nga gusto man ni Papa Jess magserbisyo sa mga Aklanon. Ano kung kimo, mare? Tuod ka, mare. Mabuhay eon nga ginahandom it mga Aklanon. Dugong Marquez ron. Go, go, go kita kay Papa Jess Marquez, mare! Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. Malipayon nga Paskwa ag mabinungahon nga bag-ong dag-on, mga kasimanwa. As we celebrate the holiday season, let us unite, celebrate with love and gratitude for all the blessings we have received. May this festive season bring us peace, joy, and prosperity to every home in our beloved town of Kalibo. Ako ro inyong igmanghod sa pagpanerbisyo publiko, Juris Bautista Sucro, nagatamyaw kaibahan ninyo sa pagselebrar it malipayon nga Paskwa ag mabinungahon nga bag-ong dag-on katon ngatanan. Maayong adlaw. Ako si Grishalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Raya ro inyong kasimanwang Apple Saraspe, kaibahan ro akon nga bilog nga pamilya, hay gapaabot gid it malipayon nga Paskwa ag mabinungahon nga bag-ong dag-on. Kabay pa nga rong paghidait ag paghigugma hay magapangibabaw katon tanan. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 5:31 ron sa agahon. Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. Prangkahan. And we're back to the show, mga kasimanwa. Nasa halftime na kita first hour shot ko aton ngara nga paglilibapagi again sa Huwebes nga edisyon it palatuntunan. Bago rong aton nga pinaka-latest nga weather forecast, hay ra anay ro importante naton nga pahanumdom, mga kasimanwa, ha, indi kita magkalipat mag-DTX 500. Makabulig ra sa paglimpyo it aton nga atay, paagi sa pagbuog it mga higko, mga toxins nga ginatawag, nga nagasunod halin man ngani sa aton karon nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. Ham-at DTX 500 gid, by the way, sa mga nagapinangutana man, ano? DTX 500, mga kasimanwa, dahil ngani imaw ra rong may pinakamataas nga ORAC ukon oxygen radical absorption capacity value, ngani ro aton imaw ra nga pinaka-power antioxidant, no? Imaw ra rong responsable sa pagsilhig, pag-flush out it mga free radicals nga nagatener sa aton nga dugo, nga nagiging kabangdanan it pagkasamad it aton nga atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver, nya kon mapabay-an, rason man it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Haeungan ta gid nga indi maghubag o indi maghagok ro aton nga atay bangod sa cancer. Mag-DTX 500 kada adlaw. Sa uman ro DTX 500, mabakae sa mga botika ag sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center, Rependors Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Timing na timing habang nagakape-kape kita rin ha, maybe nagapabukaeon it tinug-on. Mangisayod kita sa pinaka-latest nga weather forecast from the UST PAGASA. Oy, basi kon namaanan kita sa aton nga mga paeanawon, kibot kita, nag-ilinungan, wa kita kapahaom. Mas mayad nga pamatian naton rong opisyal nga information halin man sa aton nga DOST PAGASA. Hay si DOST PAGASA weather forecaster or weather specialist, Rhea Torres, mga kasimanwa, naka-standby eon para sa pinaka-latest man naton nga Energy Weather Report. Isang magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang latest weather update ngayong araw ng Thursday, December 5, 2024. Sa kasalukuyan po ay wala pa rin tayong minomonitor, binabantayan na LPA o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa ngayon po, itong northeast monsoon o hanging amihan ay nakakaapekto na lamang dito sa may extreme northern Luzon area. At sa ating latest satellite animation, meron po tayong namamataan na linya ng mga kaulapan na kung saan nakakaapekto sa may silangang bahagi ng Northern Luzon. So, yan pong linya ng mga kaulapan po na yan, yan po yung shear line or yan po yung area kung saan nagsasalubong yung malamig na hangin ng amihan at yung mainit na hangin na nanggagaling sa karagatang Pasipiko. At dahil po sa epekto nitong shear line ay consistent po na meron po tayong namamataan na kumpol na kaulapan na nakakaapekto sa may hilagang Luzon. So, asahan po natin areas po, ilang areas ng Northern Luzon ay makakaranas ng maulan na panahon ngayong araw dulot na epekto ng shear line. At sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa, wala po tayong namamataan na makakapal na kaulapan na posible pong magdulot ng buong araw na tuloy-tuloy na mga pag-ulan. So generally, fair weather conditions po tayo from Central Luzon, sa Southern Luzon, gayon din sa Palawan, Visayas at Mindanao. Liban na lamang po yung mga posibilidad ng mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan dulot po ng mga localized thunderstorms. Sa magiging lagay po ng panahon ngayong araw dito sa Luzon, gaya po ng nabanggit natin kanina, dahil po sa epekto nitong shear line, magiging maulan po ang panahon sa ilang bahagi ng Norteng Luzon. Particularly dyan po sa may Cagayan Valley, gayon din sa may Cordillera Administrative Region, as well as sa may Ilocos Norte. Makulimlim na panahon po inaasahan natin ngayong araw at may mga kasama po itong kalat-kalat mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. At dahil naman po sa epekto ng northeast monsoon, magiging maulap din po ang kalangitan sa may area ng Batanes, although yung mga pag-ulan po na inaasahan natin sa may Batanes ay mahihina o mga pag-ambon lamang. And for the rest of Luzon, dyan po sa may Central Luzon, sa Metro Manila or dito po sa Metro Manila, pati na rin sa Mimaropa at Bicol Region, generally fair weather pong inaasahan natin, liban na lamang po yung mga posibilidad na mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan dulot ng mga localized thunderstorms. Para naman sa temperature forecast para sa mga piling syudad dito sa Luzon ngayong araw, dahil inaasahan po natin na maghapon na makulimlim ng panahon sa may area ng Cagayan, magiging mababa lamang ang maximum temperatures, especially sa may Tuguegarao, na maaaring umabot lamang ng 25 degrees Celsius. Samantalang agwat po ng temperatura sa Laoag ay maglalaro mula 24 hanggang 30 degrees Celsius, 18 to 22 naman para sa Baguio City, at para sa Metro Manila, gayon din sa Legazpi, maximum temperatures po natin ay aabot ng 32 degrees Celsius. Para naman sa Tagaytay, agwat po ng temperatura ay maglalaro mula 21 hanggang 31 degrees Celsius. Sa magiging lagay naman po ng panahon sa nalalabing bahagi po ng ating bansa, sa may Palawan, Visayas, pati na rin sa Mindanao, maaliwalas po yung magiging panahon po natin, so magiging mainit, lalong-lalo na pagdating ng tanghali at may mga posibilidad lamang po ng mga biglaang pagbuhos ng ulan na mas madalas nararanasan sa hapon o sa gabi dulot po ng mga localized thunderstorms. Temperature forecast po natin sa mga piling syudad sa Palawan, particularly sa may Kalayaan Islands, ay maglalaro mga 25 hanggang 32 degrees Celsius, 33 degrees Celsius maximum temperatures naman para sa Puerto Princesa. Para sa mga piling syudad naman sa Visayas, ang agwat po ng temperatura para sa Iloilo ay maglalaro mula 26 hanggang 31 degrees Celsius. Maximum temperatures naman para sa Tacloban at Cebu, aabot ng 32 degrees Celsius. Dito naman po sa Cagayan de Oro, yung agwat po ng temperatura ay maglalaro mula 25 hanggang 32 degrees Celsius, 25 to 35 degrees Celsius naman para sa Metro Davao, at sa Zamboanga ay aabot ng 34 degrees Celsius. Sa ngayon po, meron pa rin po tayong weather advisory or babala sa malalakas na mga pag-ulan sa mga susunod or within the next 2 to 3 days, especially po sa may bahagi ng Northern Luzon, dulot po yan ng epekto ng shear line. So ngayong araw or within the next 24 hours, for areas po ng Cagayan, Isabela, pati na rin sa Apayao at Kalinga, maaaring maranasan pa rin po yung moderate to heavy na mga pag-ulan, that is 50 to 100 millimeters, 24-hour accumulated rainfall sa mga areas po na yan. So, ibig sabihin po nito, may possibility na makakaranas po ng mga pagbaha, especially po yung mga flood-prone areas. So, doble ingat po sa ating mga kababayan dito po sa mga nabanggit na lugar. At bukas, maaaring maranasan pa rin yung malalakas na mga pag-ulan sa may Cagayan at Isabela na possible pa rin po yung moderate to heavy na mga pag-ulan. Dulot pa rin yan ng epekto ng shear line. Sa kalagayan naman po ng ating karagatan, wala po tayong gale warning sa ngayon. Iba yung pag-iingat lamang po sa mga planong pumalaot sa mga dagat baybayin ng Northern Luzon. Maaaring maranasan pa rin po yung moderate to heavy, or moderate rather to maalon na mga karagatan. At sa nalalabing bahagi naman po ng ating bansa ay malaya pong makakapalaot yung ating mga kababayan na mga mangingisda, pati na rin yung may mga maliit na sasakyang pandagat. Sunrise po natin ay 6:08 a.m. at lulubog po mamayang 5:26 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang aming social media accounts at ang aming website, pagasa.dost.gov.ph. Yan lang po latest mula dito sa PAGASA Weather Forecasting Center. Ako po si Rhea Torres. Magandang umaga po sa ating lahat. Energy Weather Report. Energy Weather Report. Prangkahan. Prangkahan. Alas 5:40 aton nga oras. There you go, ha? Klaro. Pero aton nga pinaka-latest nga weather forecast from DOST PAGASA. Ba, shear line man gali ngara, no? Pero so far, wa ta iya katon. Northern part of Luzon. Hambae ni kasimanwang Ron Tobalinal, hurubot hambaeon gali it DAK, no? DAK, dugong Aklanon kami. Oh. Anda gali nga legal adviser si no other than our very own friend man, Attorney Axel V. Gonzales. Good morning, attorney, ha? Aray, alam mo, pag-uwi ko dyan, inom na lang tayo ng tuba. Madam Lilian Kim Poterol, good morning. Advance Merry Christmas. Mua, mua, chup, chup. Standby kamo ay i-replay man naton rong interview naton man kabii, no? Kaibahan ro iba pa nga mga miyembro it media to sa may Navitas, Numancia. O, nano baga rong background kay Mr. Tapalla ngara, maan it gin-apply it search warrant. Sa aton nga mga tagpaeamati, sa pamilya it daya kara nga gin-applyan search warrant, depende kinyo kon ano inyong patihan. Kuan kita to ka live uman kabii. Para ito man si kasimanwang Jeneline Gano, mga kasimanwa. Standby, ha? Aton nga ipabati, mga kasimanwa, parte ko aton man nga interview kaibahan ibang media kay Police Major Frenzy Andrade, no? Sa kuan man imaw ra, imaw man dong hepe it Provincial Intelligence Unit, mga kasimanwa. Pabati naton. Sir ag ma'am, good evening po. Di ngani, sir, kaina, mga 5:03 it hapon na ra, iya sa Purok 2, Barangay Navitas, Numancia, Aklan, gin-implement naton do search warrant na ra kay Freddy Tapalla, i Kapispisan aka Bungi or Nonong, male da imaw, married, Ag residente ra man it Purok 2, Barangay Nabitas, Numancia, Aklan. Aton karang kaibahan, sir, ma'am, hay ro taga-Numancia Municipal Police Station, of course, led by Police Captain Conrado Espino, officer in charge. Ag raya ngara nga search warrant hay ginpirmahan da ni Honorable Judge Montalid P. Patnubay. So, kaina, sir, sunday kara nga ginkasa nga operation, sa search warrant, nag-resist pag-declare it search sunday kara nga subject, sir? Yes, sir. Nag-resist, nagkuan imaw, nag-resist. Yawa niya, may pangana, kaina ning posas. So, kailangan naton maggamit it pwersa. Sir, ano background it daya nga subject person? Yes, ma'am. Kaya man nagkuan kami it search warrant sa iyang tawo ngara nga si Freddy Tapalla. Before kita mag-apply it for search warrant idto sa kay judge, is nag-gather kita it mga information ag mga data, documents. May una nga natabo dati nga naging biktima it pagpamaril idto sa Banga. Rato nga sa tricycle, kaibahan da ang asawa. Sa may Venturanza? Opo. Nag-imbestiga ra aton katong mga intelligence, aton nga mga investigator it Banga. Naka-blotter na didto sa Banga nga may anda nga na-identify ag imaw. Sambilog nga na-identify nanda. Galing ro aton nga complainant is nag-execute it kaning affidavit of non-interest. Ano ro anang participation sa dato nga crime? Indi ko ma-sure, sir, ro kuan, pero imaw ra ginaturo it aton nga asawa it aton nga kuan kato. It biktima, barilan. So sa pag-background check ninyo, sir, sunday kara nga subject, ano may dati imaw ra nga kaso o kon ano pa gid ana kara nga mga previous cases nga ginpangatubang, sir? Kuan da imaw, sir. Bali, may hadakpan da imaw dati it bala man iya. Yata somewhere sa Numancia. Opo. Ano nga bala to, sir? Ano nga kaliber? Hindi ako sure, medyo 45, 45 yata man. Po. Opo, sir. Iya sa anda nga barangay, sir, bantog gid man nga murunduin may ginahuptan imaw ra nga armas ag rayang mga bala ngara ag pati ratong granada? Actually, ma'am, sir, no, nag-conduct man kita it investigation iya sa barangay nara. Ag duyon may nagaeutaw nga kuan, nga may mga baril ngani imaw. Ag may mga kung ano pa, kung pwedeng makasakit sa tawo. So, nag-apply kita, ag sambilog kita abi karon, sir, ma'am. Ra aton nga ginakuan, do atong blotter sa Banga. So, kaina, sir, ginapanginwaea na nga bukon ta ana ron day kara nga baril, ag ray kara mga bala, ag kaman man, day kara nga granada. Ano ra, sir, subject for a ballistic examination da imaw, sir? Opo, sir, ikuan pa naton day imaw ra atong kuan ra, raya nga mga kuan ra, pero nakita man naton may bala gid man mismo, may granada, ag may baril man kita. So, i-ballistic man naton do kuan ra ron, sir, yung 38 na ron. Ga-expect ngani kami nga 45 gani kunta ra amon nga ginakuan. Kasi ro gingamit didto sa kuan, sa Banga is, I think, 45 to. 45. So, ga-expect kita nga ro yun, hindi na kami applyan didto kay judge. Ag duyon ngani ang mga judge hay tanan nga premises nana, pati ro kotse i-search. Ag kung ano ro mga makita idto nga bawal, pagakumpiskahon. So, nagakuan man abi kami, sir, ma'am, nga possible nga gintago man nana ra atong baril nga gingamit nana sa Banga. So kaya nga 38 lang ron day kara nga na-recover, iya, wa ta 45 ngara, sir? Opo, sir, opo, sir. Wala, sir. Prangkahan. Prangkahan. Alas 5:46, mga kasimanwa. Partial pa lang to statement ni Police Major Frenzy Andrade, mga kasimanwa, hepe man it aton nga Provincial Intelligence Unit, no, sa ginkasa o gin-implementar ngara nga search warrant kontra kay Mr. Tapalla, mga kasimanwa, nga again, suno kay Police Major Frenzy Andrade, ro ginbasihan pa gid sambilog nga matibay nga rason, ginbaton man it korte rong hingyo nga search warrant, mga kasimanwa, sa natabo gali ngato nga shooting incident sa banwa't Banga. Prangkahan. Prangkahan. Oh, in fairness kana, no, apisar nga kita man nakasaksi kung sangkurot nga, sangkurot sa akon nga term nga gamiton, ha, nga pag-react, siyempre, it pamilya, normal dun ay, no? Kapin pa kon kibot ka, daga nerbyos karon, sin-o ta kamo? No? Pati si nanay na bation siguro ngani sa background, mayo nga pinakamago, ha? Prangkahan. Prangkahan. Intindihan ta naton dun ay, no, ro emosyon, pero pag-abot yun it mga naka-uniporme nga mga pulis, apisar nga You know what? Pagpakilaea, mga kasimanwa, is nayang, base sa akon nga personal observation, no, ro reaksyon it pamilya hay grabe, intense, mga kasimanwa. Pero dali eang gid, ha. Padayunon naton rong kaparte it interview ngara it media people kay Police Major Frenzy Andrade, mga kasimanwa, standby. Mga kuan, halos it mga tawo iya dahil siguro sa kahadlok man. So, sir, sa inyo kaina nga ginapaguwa ngara nga statement, no, nga sambilog imaw sa may participation sa rondaya karang natabo nga pagpamaril sa banwa it Banga, ano ra, na-identified man it aton kara nga mga kapulisan rondaya kara nga kaibahan nana, sir? Opo, sir. Kasi that time mismo, sir, may una abing investigation nga gin-conduct, sir. Pagbaril idto sa Banga, gintan-aw tanan do aton nga CCTV. From Banga to Numancia. Yes po, sir. It leads, iya pa. Opo. So possible, sir, rondaya kara nga mga nagkahanabo ngara nga pagpamaril nga kon siin hay ronda kasunod-sunod ngara nga nagkahanabo iya sa banwa it Kalibo. Bukon sa banwa it Kalibo, kundi sa aton kara nga bilog man nga probinsya it Aklan, sir, kay may mga rondaya kara nga kaso pagpamaril, possible may participation man imaw ra? Ay, sir, no, ronda amon naging kuan man, kandakan man namon kining kuan don, investigation ngani. Ag gapati kami nga sambilog ron imaw. Sa kuan, dahil may dati may hadakpan man iya. Iya man mismo sa anang baeay, hadakpan datong tawo. Gin-kuan to, gin-interview to. Galing nga wa gid ha kuan mayad to, ha latag. Ginaturo imaw nga imaw ro driver. Ano ra sanda, sir? Gun for hire sanda ra? Duyon da amon, sir, kung kuan, siyempre kung tan-awon nimo, datong natabo sa Banga, hay duyon gid ra natabo. Gun for hire gid. Parang motorrider, suspect. So, kami sa kapulisan, wa ta kami nahila it makaron iya sa aton nga kuan, sa province. Gusto namon matawhay ta atong kuan. Pero sa kaunti nga halaga hay mapatay ka tawo. So, kumpirmado, sir, may gun for hire iya sa Aklan? Ay, haraw ngani, sir, ro resulta. Actually, oo. Ginkuan namon tanan man don, ag may mga dakpan man kami mga kaibahan man na kara, anang pirming kaibahan. Okay. Sir, man-ot buhay ro ano kanda, pag-monitor kana kara? Buhay ta ra, ma'am, kung kuanon namon, ma'am, hay mga dinag-on man. Oo. Di lang gid namon makuanan da imaw, basta-basta ma-applyan. Kasi ngani, kuan abi, ma'am, mag-apply. Ba, dapat mahipos. Dahil kano lang man abi ako nagbuhit it aton Provincial Intelligence Unit. So, dati abi sa Provincial Drug Enforcement Unit ako, even though ra amon nga linya is against illegal drugs, pero sa nagkatabo abi nga mga ginapatay, naging biktima it riding tandem, mga insidente, ay medyo nagsarili man kami it imbestigasyon. Bisan sa Drug Enforcement Unit kami. Kasi ngani, wa kami nahila nga may makaron pa nga nakatabo iya. Kaya nung tagharaw, gibutang ako sa Provincial Intelligence Unit, hay gintutukan naton da. Pag-abot sa drugs, sir, wa man ta it involvement rondaya kara nga suspect? May monitoring man kita karon, ma'am. Kana nga nagakuan man imaw sa illegal drugs. Okay, sige. Ro sitwasyon, sir, it ana nga baeay, ag ana nga raya kara nga pamilya na, ano ra, may asawa imaw, ag ana gid ang baeay raya man, sir? Ginakuan pa namon, sir, pero iya abi mo kay nanay na. Oo. Actually, for the information of everybody, sa PDEO, gin-try namon da imaw nga apply SW. Pero nabitin kami kato. Dahil ngani, wa kami gin-kuan, nag-apply kami ito, napasa kami it document sa korte, pero ginhuwat man namon nga makuan kunta kami. Wa ta nadayon baga. Sir, gin-mention mo kaina nga may hadakpan man dati iya sa ana nga panimaeay. Ano to, sir? Dato ro kuan, do suspect sa pagpatay sa asawa ni, ano, is dating SB Maribojoc. Iya man nadakpan. Iya man nadakpan, sir. Jonalyn Arsenio. Ma'am? Bukon sanda paryente? Hugot nga amigo ra amon nga monitoring kanda. According kato kana, ay, siyempre, wa man abi ha papel it mayad. Duyon ngani, kaibahan man na. Imaw driver. Sa pagkaron, sir, ano ana nga kaso kara nga pagapangatubangon? Aro yun, sir, nga Republic Act 10591, ana yun, nasa makaron. Ag ro sa 10950 yata, sa kuan, sir, sa granada. Granada. 10591, comprehensive firearms and ammunition. Yes. Sa explosive sa kuan. Explosive man ta. 10951, sir. 10550. So, yan, sir, sa Banga nga to, sir, igakaso man ka? Nag-execute abi kato, sir, nagapasubo kay kita nga nag-execute daton kato nga complainant it kaning affidavit of non-interest. I don't know why. Basi nahadlukan siguro. Basi nakilan-an yun. Sino nag-execute, sir, ang complainant, ang asawa? Asawa kita, sir. Asawa kita mismo. Opo. Kaya nakabuo kita ito blotter ito, sir, sa banga mismo. Tanan nga kuan naton, gin-gather naton. So possible kunta, sir, kasi nagtaliwan ngato, nakabuo kami it information nga magapatawag it press con do Banga PNP. So possible daya randa kunta nga igaathag? After that, the kuan, sir, after the shooting, sir. Gapilang buwan na kataliwan, sir, eh, no? Wa ako, sir, ideya karon, sir. Pagkatapos hay na-cancel ra to, eh. Press conference. Possible, sir. Dahil gali nag-atras gali ro complainant. Opo, possible, sir. Okay, sige. Sige, last lang siguro, sir, basi may mensahe ka sa aton kara nga mga kaigmanguran, no, nga gapamati sa makaron. Kon, ayan, may anda pa kara mga ginahuptan kara nga mga baril, mga bala, hay kung ano, anda karang mga plano, sir. Ag inyo man doon nga paga-monitor kanda, sir. Ano man naman, sir, kuan sa aton mga igmangod, sir, no, nga kung may mga makara kunta kitang kuan, klaseng tawo hay ipaabot lang gid sa atong kapulisan. Kasi hindi na pwede naton dapat pagtabay-an mga makara na raya. Nga sa singkiri nga kwarta hay kaning kabaylo atong kabuhi. So, duyon lang mo na kan suporta lang unta it pumuyo. Okay, sige. Prangkahan. Prangkahan. Alas 5:54 aton nga oras. Si Police Major Frenzy Andrade again, mga kasimanwa, sa ikaywang parte it interview. Kon nagapati ro aton nga mga Aklanon nga nagapagamati sa statement nga base man sa mga insidente before, makaabig naton nga mabahoe it ara nga accomplishment, ha? It aton nga mga kapulisan primarily bangod nga, well, so far, again, ginabase naton sa statement it aton nga pulis. Kon pilang bilog man rong ginasugid nga mga gun for hire sa probinsya it Aklan, at least nabuhinan, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Sa mga nakaobserbar rina sa area kabii, makabinag-binag, makapaminsar man kamo nga in fairness, nagpangutana man kita, ha? Ginpangutana man it iba nga media si Mr. Tapalla. Nano baga rong rason, ha? Amaan it applyan kat search warrant. Ay, wa man kuno imaw kasayod in fairness kana. Okay, sige. Bahala na lang man imaw magsabat sa korte, mga kasimanwa. Sa most probably, kon indi man makara nga adlaw, hin-aga iga-inquest imaw, ha? Sa kaso nga pagbayolar sa Republic Act 10591, Comprehensive Firearms and Ammunitions Act, mga kasimanwa. Kon makapiyansa imaw or indi, korte man ro makasabat, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. May malipay, may masubo. Siyempre, sa anda nga part, matuod man, ano? Siyempre, may unga pa abi nga maisog. Ugaling hay ro sambilog man sa nakita naton, baw, Ginoo ko. Rong importansya gid it CCTV nga ginatawag. Prangkahan. Prangkahan. Mga ma'am and sir, sa pila naton ka mga barangay officials, in fairness, ha. I'm very sorry, pero ako, again, mahambal lang man ako it minatuod. Wa ako naila makabati it istorya nga kamahae abi. Wa abi it budget. Pangabay, i-invest naton don. Ro pagkaroon ika nga it CCTV, palihog man, mga ma'am and sir. Pabulig kita sa aton nga mga municipal official, provincial officials, no? Total, may mga budget man nga nagaabutan, ginatinalakay sa sesyon permi. Kabay pa baga nga maideyahan nga mag-high-end ag mag-ilinabo ro mga CCTV sa aton karon nga bilog nga probinsya it Aklan hanggang maaari. For safety naton tanan, mga kasimanwa. Mapinalanggaon man ta kita nga mga Aklanon, mga peace-loving people, pero kon again, ginabase naton sa statement ni Police Major Frenzy Andrade, wa naila ro mga kapulisan. Hay kita, how much more naila kita nga may mga gun for hire sa probinsya it Aklan ay? Prangkahan. Prangkahan. Kon mga buebaeawan ta kunta ngaron hay bahala na ang buwas. Pero standby man kita again sa dugang pa nga mga balita, mga kasimanwa, ha. Gina-verify ta pa gid rong information man. Baw, may stabbing incident man nga natabo kabii man sa sangka lugar sa probinsya it Aklan. Panumbalikan naton tanan don, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders. Pangabay, hueat-hueat sa kamo runa. Maayong adlaw. Ako si Sherry Ann Tuares from Iloilo. Ano man ka-busy sa work, my friends and I always find time to bond and unwind. Nothing much has changed, except nga sa subong, mas ginahalungan na namon ang amon ikaayong lawas. I have my MX3 capsule, cholesterol and fat-free every day, and MX3 coffee nga high source sang vitamin C and calcium. I am glad that MX3 is with me to help me live happier with my friends. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Heartfelt holiday greetings to you and to your family. May your days be merry and your heart be light. Merry Christmas and a joyful New Year. This Christmas message is brought to you by Honorable Charito Navarosa and the good people of Libacao, Aklan. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. DTX Coffee Mix. Si Leslie Kataay, mahilig gid ako bala magkape. Nabatian ko ni ang DTX Coffee Mix. Kanami bala, gaamat-amat man ko slim. Kay may ara nga chia seeds, pampasexy gid man niya nga kape. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason, na-diagnose nga may balatian sa atay. Nabatian ko kag gintistingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX 500. DTX 500 has charantin, a bioactive compound that increases glycogen synthesis, vicine that regulates blood sugar levels, and polypeptide P, which is a plant-based insulin. DTX 500, your best friend against diabetes. Available in all drugstores. Sa mga ginakahidlawan kong kasimanwang Aklanon, ako ro inyong igmanghod, si Engineer Carlito Samson Marquez, bug-os nga nagapasalamat nga paagi sa inyong hantop nga pagbulig ag pangamuyo, nakaserbisyo man ako kinyo, halin sa pagkagobernador ag hasta makaron nga tiyempo nga inyong sugoon sa Kongreso bilang representante sa Primero Distrito. Abo gid nga salamat kinyo tanan. Ag sarang gid ninyo nga ro habilin nga tiyempo sa akong kabuhi, ihagad ko man gihapon kinyo sa padayon nga pagsukoy sa kapobrehan. Halin sa akong bilog nga pamilya, ag kaibahan ro akong Chief of Staff, Papa Jess Marquez, nagatamyaw kinyo tanan it Merry Christmas and a Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. Are you looking for the best meat products in town? Go to Navarra Food Products at Bakhaw Sur, Kalibo, Aklan. Navarra Food Products sells pork longganisa, and you shouldn't miss the sumptuous flavors of longganisa, such as garlic, sweet and spicy, sliced, foot-long, and skinless longganisa. They also have chicken-flavored hamonado, sliced hamonado, and skinless hamonado. But wait, there's more! You must also try their best pork tocino, chicken tocino, beef tapa, embutido, lumpiang Shanghai, chicken cordon bleu, and crispy pata. So what are you waiting for? Visit their outlet nearest to you at Kalibo Public Market, Section Table 37, with mobile number 09216125214. C. Laserna Street, Kalibo, Aklan, with telephone number 268-3797. Gumamela Street, Banga, Aklan, at telephone number 268-7191. Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan, beside Land Bank, with mobile number 0939-864-1863. And main branch at Bakhaw Sur, Kalibo, Aklan, with telephone numbers 262-7165 or 272-1083. Or you may dial 09999951651. You may also visit their Facebook page, Navarra Food Products Kalibo. Basta kalidad, barato, ag manami nga frozen foods, uso eon ro tatak Navarra. Ako si Lindley Villanueva, isa ka online assistant and valuable coach. Nagsugod ako inom sang MX3 capsules sang 2018. At that time, I was already working online and also take care of my aunt at home. Bisan ano ka-busy, I always work out and eat healthy food, ka-partner ko ang masaligan ko nga MX3. Ano man nga mga roles sa akon kabuhi, handa ko atubangon kay kaupod ko si Lord kag ang MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Maayong adlaw, ako si Dotdot Warca Pahilanga para sa aton nakwentuhang MX3. No one can question a mother's love for her son. And this love is what fueled our MX3 believer nga si Fitzy Joy de la Cruz to open her own cafe to support his son, Kaiden. Being a single mom and managing the cafe is very challenging. Correct. So, having MX3 capsule as my business partner is such a big help. Bilib ako sa MX3 kay low in sodium, cholesterol, and fat-free. So, I know that I am in good hands. Wow! So, everyday ka gid gali naga-take sang MX3 capsule? Yes, Miss Dot. Ever since bi nag-take ko MX3, bisan ano kadamo sang customers, at the end of the day, kaya ko pa gihapon mag-atender kay Kaiden. Bilib gid kita sa MX3, and for more MXtraordinary stories, padayon lang sa inyo pagpamati sa masunod naman na Kwentuhang MX3. Some people think that choosing a modest memorial means sacrificing service. Our commitment to excellent services allows us to say that no matter what kind of memorial you have in mind, we'll provide you the best services available. Marte Funeral Services. Other services offered: 24 hours professional care, local and imported casket, cremation and full burial services, port and airport pickup, domestic and international transfer, U.S. burial flag, intended for departed men and women of U.S. military veterans, residents of Aklan. Marte Funeral Services. Hermeline M. Del Castillo, licensed embalmer. Managed by Hermie M. Del Castillo. Henry Hens Marte Magdaluyo Del Castillo, proprietor. Faithfully meet the needs of those who turn to us in your time of loss. Marte Funeral Services. Located at 0527 Pastrana Street, corner Roxas Avenue, Poblacion, Kalibo, Aklan. Call us at cellphone number 0927-759-0851 or 0933-865-5498. Marte Funeral Services. Marte Funeral Service. Matsa nagakatueog ka eang. From our hearts to yours, we wish you a happy holiday season and a prosperous new year. Wishing you light and laughter and heart filled with joys of the season. This Christmas message is brought to you by Honorable Gary Fuentes, Mayor, Tangalan, Aklan, Police Captain Munien De Joseph, and the men and women of Tangalan PNP, Honorable Barangay Captain Hil Apolinario Morandante of Tigayon, Kalibo, Aklan, and Police Captain Joselito Fernandez and the men and women of Malinao PNP. Same, same, pero iba. Maagak na FM. Ito ang 107.7 Energy FM. Araw at gabi mo'y tunay na sasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 6:10 eon sa agahon. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. Prangkahan. And we're back to the show, mga kasimanwa, ha? Sa ikaiwang oras eon kita ngara it aton nga pag-ililiba again, paagi sa palatuntunan. Prangkahan. Prangkahan. Wa nga ko't ideya gid, full knowledge kon piyesta man tuod makaon sa Tigayon. Kap Hil! Abi ko ta hin-aga. Ano na ba rin sakto man? Gapapamati man makaon si Kapitan Hil katon ho. Good morning sa tanan nga mga members it Apolinario ag Morandante family. Sa mga members man it Maldeser family, ina sa gihapon sa Tigayon. Ilang bilog gani ro mga so-called branches Tigayon, may Tigayon Guba, may dryer nga ginatawag. Medyo washing machine man gali, no? May dryer. Nakatuog ang ilong sa piyesta ngara. Oh, by the way, speaking of piyesta, iya man ngani kamon sa ubos, para sa paabuton ngarang pagkomemorar, selebrar it mga Kristiyanong katilingban sa birthday ni Blessed Virgin Mary, Immaculate Concepcion nga ginatawag. Oh, ro chapel namon iya, Ilawod, ano ngani ra? Risers Club, no? Good morning sa tanan nga mga members ag posible nga nagapamati. May anda man karang misa, pero hin-aga it nayang agahon yata. Or Sabado, no? Sabado. Kay man mapatak sa Domingo rong December 8, hay basit aron sa pagsinugundan Simbahang Katoliko, wa it iba nga mga selebrasyon nga magabaw sa Santos nga Eukaristia. O ngani nga bisan si Blessed Virgin Mary, indi pwede nga magabaw anang selebrasyon sa misa, which is para again sa pagkomemorar mat-ana sa ginatawag nga Balaan nga Hapunan. O Last Supper kon sa Kwaresma pa baga. Duyon ginatawag nga Santos nga Misa, mga kasimanwa. Ngani nga ro supposedly Domingo, gin-atras ron sa Sabado, ha. Ro mga members nga naila magdaea it foods. pagkaon para nga magsalo-salo man dayon, no? Para sa birthday ni Blessed Virgin Mary. I don't know sa iba nga mga parishes actually kung nano man anda nga mga activities. Pero rong manami karon nga parte it celebration, of course, gina-encourage kita it aton nga simbahan, especially sa mga Catholic faithfuls nga nagapamati una, nga hisayuron deeply kun anano rong naging partisipasyon ni Blessed Virgin Mary sa kabuhi it aton nga Manggugua. Nano ro una kana nga mga character traits nga pwede naton tugaron para nga somehow ay aki magtubo man kita sa aton nga koneksyon sa Ginoo. Prangkahan. Prangkahan. Ro sambilog karon, mai-share ko lang, mga kasimanwa, hopefully makabulig-bulig sa aton nga pagpangabuhi bilang mga Kristiyano. After all, naga-claim man kita, tumugoe kita, gapati kita sa Ginoo, bla, bla, bla. O, sambilog sa ginaturo it simbahan, base man sa ebanghelyo nga ginatawag, rong mga pamisaea nga ginhambae before ni Blessed Virgin Mary sa mga tawo atong sa may Canaan, dumduman niyo to. Sundan ninyo ro anang ginahambae. O, kun aton to nga i-apply sa pangabuhi ta, nasugo kita ni Blessed Virgin Mary, sundon ta ro ginaturo ni Ginoong Jesus. Prangkahan. Prangkahan. You know what, masubo nga realidad sa kabuhi ta kon magkuan lang kita ho, magpabilin kita sa sitwasyon nga duyon nga puro mga maeain ro ginapino-ino ta, hay pati ro mga unga ta, mag-antiguhan man dayon karon. Sadi, umpisa na sa panimaeay ta, kon magtubo sa mga unga ta, puro pa kamago rong babatian adlaw-adlaw. Rong mentality, rong orientation, hay duyon man dayon. Kibot ka man, mga unga mo, iba ta ngani ginikanan, lipay sana, hibayag sana, antiguan andang unga, maisot magpakamago. Pero honest, ano, dali yan. Kasimanwang Maria Lenny Rebito Imahe, good morning, madam. Kasimanwang Alan Rapis Velez, good morning sa mga taga-Bayangan Village of Lezo. Prangkahan. Prangkahan. Alas 6:16 aton karon nga oras, dugangan ta anay, kita naman nga nagauwat-uwat aton nga mga kasimanwa, ha. Kasimanwang Nolita Cortez, good morning. Thank you so much as always sa inyo gid nga presensya sa aton nga live stream. Again, Kasimanwang Ron Tubalinal, mga members it Dugong Aklanon kami, ha. Good morning. Sino inyong founder ay? Si kuan? Sino to kaina, no? Okay. Kay Richie Ribukan. Okay, sige. Thank you so much. Prangkahan. Prangkahan. Friend man yata kami karon ni kuan, ni Kasimanwang Richie, no? Okay, sige. Sa tanan nga mga members, by the way, it Ribukan family, no? Ag mga apelyido nga nagaumpisa sa letter R, Rentillo, Ribostes, tugon ngani kaina, no? Ribukan, Rinacido, Ricaido family, good morning. Prangkahan. Prangkahan. Partner Margie Tercanido Gregorio, good morning as always. Thank you so much, ha. Wa ka gid naga-absent sa live stream, no? Sanda ni Kasimanwang Marcel Mumbai, good morning man. Kasimanwang Vince, my partner, sir, how are you? Prangkahan. Prangkahan. Kasimanwang Michael Villanueva Solina, good morning. Sa may-ad nga agahon sa tanan nga nagapamati, Prangkahan Worldwide, saeamat gid nga abo, partner. Prangkahan. Prangkahan. Ba, kun adlaw-adlaw ta si Kasimanwang Rolito Rojero ngara magpadaea it package, gagutok ta kita kariya. Thank you so much gid, ha, sa pagiging generous ni Kasimanwang Rolito Rojero. Prangkahan. Prangkahan. Ayun, tama gid, partner, sir, Kasimanwang Vince Imahe, no? Good morning sa Ricodo family sa Bulabod, Malinao. Ayan. Sa mga members man it Infante family, no? Una sa Malinao ag Lezo area, sa mga taga, nalipatan ko, no, Mariusip man ho. Sige, Nuevo ag Infante family, ayan, good morning. Thank you so much. Ag sa tanan nga mga friends naton una, ha. Inaudito family, good morning man kinyo una. Prangkahan. Prangkahan. Alas 6:19 aton karon nga oras, mga kasimanwa. Ginabalik-balikan ta rong parte sa pag-apply it, implement, no, it search warrant sa kay Freddy Tapalla sa may Navitas, Numancia, no. Imaw makaron da hay ina naka-detain temporarily sa kustodiya it aton nga Numancia PNP, no. And again, tanan ngato, mga kasimanwa, bisan siin ka man ngato nga media outlet magpamantaw, ginbalibaran na ro nasambitan karon nga mga ginaalegar na konpiska, recovered sa pag-implement it nasambitan karon nga search warrant. Prangkahan. Prangkahan. May korte man kita, no? Ginbasa man ka actually kanda rong kaundan it search warrant, mga kasimanwa, no? Masubo ta ra nga information kon minatuod yang, no? Mga kasimanwa, ro shooting incident sa banwa't Banga, base sa report it Banga PNP, no? Imaw rong ginaturo. Ha? Imaw ro ginaturo, mga kasimanwa, nga salarin, ba, o Ginoo ko. Prangkahan. Prangkahan. You know what? Masubo ra nga information, mga kasimanwa, ki si Mr. Tapalla man or bukon or kon sin-o pa una nga ginasugid gun for hire iya sa probinsya't Aklan, no? Isa ra ka actually kanayang bukon it manami nga eksena, no? Ro aton nga gobernador it probinsya't Aklan, Governor Joen Miraflores, ag iba pa nga mga local chief executives, no, sa masayuran ko eang, nag-agto to sa Manila magbaton it mga awards, kadungganan para sa aton nga banwa, kon sa siin man nga banwa nanda gina-represent, no? Ag in the province of Aklan as a whole. Ngani nakakadumdom ka nga huo man, no? Indi ka man actually pagtaw-an it award sa minatuod yang prangkahan nga istorya. Prangkahan. Prangkahan. Kon halimbawa, peke ro imo nga performance, mauto mo ro mga taga-national offices ngaron ay DILG. Ha? Kon mauto mo, ay sige, patiha ta ninyo man. Sa inyo nga pagpati, mauto ninyo. No, halimbawa kita. Pero aton ginapanindugan is, indi ka man makabaton basta-basta muron nga award kon bukot minatuod, manami ro imo nga performance, in fairness. No? Pero rong realidad baga nga aton nga mga lideres iya sa probinsya't Aklan, nagahimo gid it pamaagi nga kon paano nga magmad-ayad aton nga sitwasyon, aton nga pagpangabuhi. No? Indi ko eang ma-retrieve ro akon ngatong details, mga kasimanwa, kon sa siin si mismong Governor Joen Miraflores ro nagbaton it award, nasa 2 days ago na yata, ano? Correct me if I'm wrong, ha? Pangatlo yata ro aton nga probinsya it Aklan sa nakabaton it award sa bilog nga Pilipinas, ha? Prangkahan. Prangkahan. And with that, akuon ta ag sa indi, daya kara nga award maga-motivate further sa aton nga mga lideres nga maghimo pa gid it mad-ayad nga mga bagay, programa, no? Para nga maangat ro pangabuhi naton nga mga Aklanon, pero harat aho. Ha? Masubo nga istorya kon nagapati kamo, no? Normal kuno ro mga pag-exister it mga tikwian, pag-agabutan it mga pilang ka mga non-Aklanon people, budol-budol, manakaw, iya sa aton nga probinsya't Aklan, pero rayat ang ara nga pag-exister it mga ginasugid gun for hire, maeaeat ra! Prangkahan. Prangkahan. Di ba nga kasimanwang Angelito Merencilla? No. Ibase mo man sa mga historical events iya sa probinsya't Aklan, abo kita iya't mga Aklanon people nga mga baganihan, mga nagsukoe para sa aton nga kalayaan. Wa ta't kinahanglan nga i-hire-hire kita sa kon sin-o pa, hay Maryosep, aron makatabo makara hay abo eon nga mga shooting incidents, murder cases nga ginasugid, ginahimo it pilang ka mga gun for hire ba, o Ginoo ko. Prangkahan. Prangkahan. Maybe sa mga tawo man baga ngara nga posibleng natatapakan do bugae, natatapakan rong ego, pangabay man, no? Pangabay man, nugay abi kita't engage sa mga duyon nga sangkiriti nga bagay, or mabahoe man nga bagay, wa ta gasunod sa due process, ma-hire agad-agad it mga tawo ngara nga mga assassin, ho. Prangkahan. Prangkahan. Anyways, dali eang gid, time first kun sa mga unga pa sa mga children. Alas 6:24 aton karon nga oras, mga kasimanwa, standby sa mga balita nga natipon ni kasimanwang Junelin Gano. Report. Energy Police Report. Kasimanwang Junelin, good morning. Nano balita? Yes, Kas Malbert, kulong sa lock-up cell it Kalibo Municipal Police Station rong tatlo ka lalaki matapos ngani nga pulihan kara ro sangka lalaki man nga nagpang-ayat ngani sa sangka batchoyan sa may bahin it Roxas Avenue, Barangay Poblacion, alas 3 kahapon it aga-aga ra, Kas Malbert. Ag sa buo naton nga impormasyon, nakainom it makahilo nga alak rong raya karon nga tatlo nga lalaki, ag nag-agto ngani sanda sa sangka batchoyan para ngani nga kumaon. Ag idto man ngani rong raya karon nga biktima, Kas Malbert. Ag ginasugid kara nga umubo ta abi kuno it mabaskog rong raya karon nga biktima, samtang ginadawat ro ana karon nga bill it ana ngani karon nga kinan-an. Aha. Ag kung siin nagbuo ta ngani raya it atensyon sa sambato karon nga suspect, Kas Malbert. Ag umabot ta ngani raya sa gainan it panugok, hasta ngani nga nag-ayatan sanda ngani karon it inaway, Kas Malbert. Dikara eon dayon, no, ginpulihan it raya karon nga tatlo ka lalaki rong biktima, rason nga makaangkon it lastro, kung siin ngani, no, hagok rong parte it uwo ag lawas rong raya karon nga biktima. Matapos kara hay lagi man nga nagresponde ro katapo it kapulisan sa lugar, ag ginkamayad ngani nga dal-on sanda iya karon sa estasyon. Ag sa makaron ngani, no, Kas Malbert, hay confine ngani gihapon sa ospital rong raya karon nga biktima, bangod ngani sa ana karon nga mga lastro sa ana karon nga kagawasan. Samtang ginsakaan it raya karon nga kaso nga physical injury rong mga suspect ngara, Kas Malbert. Siin sanda makaron? Ana pa sa lock-up cell? Kas Malbert, iya pa sanda makaron sa lock-up cell, iya karon sa Kalibo PNP, ag tueog ngani sanda makaron nga oras, Kas Malbert. Taga-siin sanda ron, kasimanwang Junelin? Wa kita idea, Kas Malbert, kung taga-siin raya karon nga tatlo. Oh, pero base sa investigation report it Kalibo PNP, mga hilong man sanda, no? Okay. So, maghalin ngani kuno sanda, Kas Malbert, sa bar man. Tapos hay nag-agto ngani karon sa batchoyan para ngani kuno magkaon. Hay ruyon ta ngani ra indo natabo, Kas Malbert. Namit gali ko, nagindawaan mo ko't ideya baga, no? Nga sa mga bars ngara ho, basi kon pwede kamo nga mag-serve man it batchoy una. Siyempre, mga hilong-hilong nga mahigop-higop rayon it sabaw, no? Para nga, kumbaga, one-stop shop man. Ay, paalin ta ana sa ubo, bangod sa ubo, kasimanwang Jenelyn, baw, grabe man, ha. Nagtukan rayon ta. Sige, iba pang balita, go ahead. Samtang sa dugang nga report, sumalpok rong sangka motorista sa sangka traffic island sa tunga it karsada. Sino? Yes, Kas Malbert. Sige, go ahead. Sa may traffic island sa tunga it karsada, sa may bahin it Dima Agma Street, Poblacion, ikaron sa banwa it Kalibo, gapa-alas 2 it pang-orason kaina man ra nga aga-aga. Ag sa buo ngani naton nga impormasyon, maghalin iya karon sa Kalibo PNP, hilong rong raya karon nga motorista, ag maghalin imaw ra sa Poblacion Kalibo, ag pauli eon ngani kunta ra sa anda nga lugar sa New Washington, apang pag-abot na sa nasambitan nga lugar, hay aksidente raya nga sumalpok sa sangka traffic island ngani una karon sa tunga it karsada, Kas Malbert. Ag ginahambal nga maghalin ngani kuno raya sa daywa ngani ka bar man bago ngani natabo rong raya karon nga aksidente. Ag bangod ngani sa natabo karon nga aksidente, Kas Malbert, hay lastro sa uwo ro haangkon it raya karon nga motorista, ag abo ta ngani ro dugo nga nagguwa sa ana karon nga uwo, Kas Malbert. Ag ro ana man ta karon nga motorsiklo, Hay samad man ro nga prente nga parte it ana karon nga motorsiklo, ag may gasgas sa iba kara nga parte, Kasimanwang Malbert. Eagi man nga nagresponde ro MDRRMO Kalibo, mga katapo it Kalibo Auxiliary Police ag Kalibo PNP sa lugar ngani, Kasimanwang Malbert. Apang pagdaea pa gid nanda karon, no, sa raya karon nga biktima sa hospital, hay nag-wild pa kuno raya, Kasimanwang Malbert, idto sa sueod it raya karon nga ospital. Ag ayawan ta ngani it pugong rong mga tawo idto. Ag sa makaron ngani, no, ha-transfer eon sa sangka pribadong hospital rong raya karon nga motorista, ag presente ngani nga naka-confine sa ICU, Kasimanwang Malbert. May term karon yata, medical term karon aton nga mga medical practitioners, no, sa mamakaruyon karon nga pag-wild, pagwala, no? Bukon indi na makontrol baga anda karon nga sarili, o maybe bangod sa eaea, bangod sa sakit, no? May term karon, indi ko makuan. Ako mahingabot ni Kasimanwang Vince Imahe. No? Iba ta abi sa pagkasayod ko ro gaminaliya ngara nga ginatawag ho. Pero sa something duyon nga medyo nagawaras baga, no? Okay, so may mga gina-inject man siguro karon sa akon nga pagkasayod, ha, para nga magkalma ro isaeang ka pasyente. Ay, aki. O, haron eon man kita, ha, puntos eoman. 1 point eoman o 2 points eon, no? Sa kaina to sa mga nagahigop-higop it sabaw it batsoy, agwa di pataranta, 1 point. 1 point eoman sa aksidente ngaron nga natabo, nakabunggo ngaron sa traffic island ngaron, Kasimanwang Jenelyn, ag kon anano pa nga mga insidente posible makarang adlaw, dunang gabii, baw Ginoo ko, alak eoman dayon. Sige, dugang pang balita kon may una pa. Raya ro aton nga initial nga report, maghalin iya sa Kalibo Municipal Police Station. Sa K8 Patrol with Kasimanwang Jerome Lastimosa, para sa patas ag may tagipusoong pagpanerbisyo publiko, ako si Kasimanwang Jenelyn Ganot, Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Report. Energy Police Report. Alas 6:31 aton nga oras. Prangkahan. Prangkahan. Salamat gid nga abo sa inisyal nga mga balita, Kasimanwang Jenelyn Gano, AKA DJ Gina. So, wa man ta nagkueang mismo rong kompanya it alak nga ginainom ta. Una man nakabutang, drink responsibly, drink moderately. Ag wa gid it espiritu it alak nga nagahambae, ayaw kamo it pasobra. Ay, English ta abi. Depende katon mga kasimanwa, mga pangga, mga darling, mga sweetheart, kon anano ro aton nga pagtratar sa mga adlaw-adlaw lang mga balita kon sa siin agwa di pataranta rong bida. Alas 6:32 aton karon nga oras, magapanumbalik pa kita pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders, mga bay. Hueat-hueat sa kamo runa. Nanay Tessie, taga saan nga po kayo? Taga Santa Rita, Samar. Kayo po ba, Nanay, ay umiinom na ng ating rice coffee? Matagal na po, Kuya Boying, kasi noon hindi ako makalakad. Tapos hindi ako makatulog. Tapos pabalik-balik na ako sa doktor, wala namang effect. Sabi ko nga, kaya nung narinig ko, agad-agad akong bumili. Pati nga yung anak kong isa, yung pangalawa ko, hindi siya makalakad. Pinainom ko na rin siya. Ngayon, nakakagtrabaho na siya. Tapos yung asawa ko, may ganun din. Yung ano niya, yung tiyan niya sumasakit. Sabi ko, "Uminom ka na rin ng rice coffee." Yung pag-iinom ko, dala-dalawa na kasi para tuloy-tuloy na yung paggaling ko. Sinabayan ko din ng ano, rice capsule. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Malipayon nga Paskwa ag mabinungahon nga bag-ong dag-on, mga kasimanwa. As we celebrate the holiday season, let us unite, celebrate with love and gratitude for all the blessings we have received. May this festive season bring us peace, joy, and prosperity to every home in our beloved town of Kalibo. Ako ro inyong igmanghod sa pagpanerbisyo publiko, Juris Bautista Sucro, nagatamyaw kaibahan ninyo sa pagselebrar it malipayon nga Paskwa ag mabinungahon nga bag-ong dag-on katon nga tanan. UniTalk Kalibo, 7th year anniversary on December 6, 7, and 8, 2024. Avail 30% to 50% discount on markdown items on December 6 to 8, 2024, and add 10% discount on markdown items. Avail free ice cream on December 6, 7, and 8, 2024, from 11 a.m. to 12 p.m., 2 p.m. to 3 p.m., and 5 p.m. to 6 p.m. Avail free gift. Just present your single purchase receipt worth 1,000 pesos and above. 1,000 to 2,000 pesos, avail one free gift. 3,000 to 5,000 pesos, avail two free gifts. 6,000 to 7,000 pesos, avail three free gifts. 8,000 to 10,000 pesos, avail four free gifts. So hurry, come and visit us at UniTalk Kalibo and avail big, big discount on our 7th year anniversary on December 6, 7, and 8, 2024. Ako si Jonalie Visitacion, 3 years nga MX3 capsule user. Bilang homemaker and part-time mompreneur, I live an MXtraordinary life. Indi mahapos but fulfilling. Kinahanglan mangin healthy para sa akon pamilya. With proper diet and exercise, kaupod ang MX3 capsule, tunay, natural, orihinal. Masaligan ko gid. Mabudlay ang adlaw-adlaw nga ulubrahon, pero sa kada bugtaw nga maayo ang lawas, miracle indeed. Gani, kung may hugot nga pagsalig sa Dios, may MXtraordinary blessings. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. D3 Bio. Ako si Maria. Taas-taas gid katama ang akon nga blood sugar. Nagtesting ako inom sang D3 Bio, one capsule three times a day. Amat-amat balik sa normal ang akon blood sugar. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. It's the most wonderful time of the year. Wishing you a Merry Christmas with lots of love. May the spirit of Christmas bring you comfort, peace, and happiness. This Christmas message is brought to you by Honorable Concepcion Labindao and the good people of Buruanga, Aklan. Jordanville Resort, owned and managed by Josephine Balbastro, Police Captain Conrado Espino Jr., and the men and women of Numancia PNP. Aljo Mix Lights and Sounds, Aranas, Balete, Aklan, and Police Captain Mark Daryl Villanueva, and the men and women of New Washington PNP. DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula ang akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintestingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. DTX 500, ang sapat sa diabetes. Bangod ini ang nagapanubo sang imo blood sugar, nagatinlo sang imo dugo, kag nagapabakod sang imo mga ugat. Sa DTX 500, malikawan ang pagkabulag, pagkautod sa imo tiil, pagkaguba sang kidneys, kag paghubag sa imo atay. Kay sa DTX 500, sigurado nga kontrolado ang imo blood sugar level. Gani, sa mga diabetiko, mag-DTX 500 na kamo. DTX 500. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, may balik promo na sa Allen Merchandising and Allen's Mart. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita. Raffle promo. Sa Allen's Mart ag Allen Merchandising kamo mangompra ag may raffle ticket promo ka na. Magadaog ka eon buenas paraing baraka. Sa gihapon, mga suki, abante na! 50 ka sako nga bugas, winner ka! Allen Merchandising and Allen's Mart, nagapanubo kami kumo kamo pinagabi. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita! Raffle promo! Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-0 1-AKL-02-010, series of 2024. Edelita po ito ng Banga, Aklan po. Nanay, kayo po ay umiinom na ng ating rice coffee? Ay, naka-anim na po akong boxes, pero dumating ang pagkakataon na naubusan ako ng budget. Di ngayon, bumalik po ako sa ordinaryong kape. Alam niyo po, ang dami ko na ngayong nararamdaman na sakit. Yung sikmura ko, yung pag-iihi ko lalo ngayon, naku, mapanghi-mapanghi kahit kaiihi ko lang. Saka, sumakit na naman uli yung katawan ko, tapos yung ulcer ko, tapos hindi na naman ako makatulog. Naniniwala na kayo sa sinasabi ko na dapat po tuloy-tuloy yung pag-iinom ng ating rice coffee? Oo nga. Sabi ko sa apo kong 17 years old, gagawa tayo ng paraan palagi para hindi na tayo mawalan ng rice coffee. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technique. D3 Bio. Ako si Maria. Taas-taas gid katama ang akon nga blood sugar. Nagtesting ako inom sang D3 Bio, one capsule three times a day. Amat-amat balik sa normal ang akon blood sugar. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look ka makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imo sikreto kakon. Uwa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kompleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, wa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ag hara pa, mare, alagang La Marquesa man si Papa Jess Marquez. Gwapo na, maaeam pa. Ag dugang ko pang chika kimo, mare, nga gusto man ni Papa Jess magserbisyo sa mga Aklanon. Ano kung kimo, mare? Tuod ka, mare, mabuhay eon don nga ginahandom it mga Aklanon. Dugong Marquez ron. Go, go, go kita kay Papa Jess Marquez, mare! Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. Sa Cebuana Lhuillier Pera Padala Lowest, malayo ang mararating ng piso mo. Piso lang kada 100 pesos ang pera padala sa 3,500 branches nationwide. Ano pang hinihintay mo? Tara sa Cebuana. Supervised by Bangko Sentral ng Pilipinas. Ako si Lindley Villanueva, isa ka online assistant and volleyball coach. Nagsugod ako inom sang MX3 capsules sang 2018. At that time, I was already working online and also take care of my aunt at home. Bisan ano ka-busy, I always work out and eat healthy food, ka-partner ko ang masaligan ko nga MX3. Ano man nga mga roles sa akon kabuhi, handa ko atubangon kay kaupod ko si Lord kag ang MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Matauhay imnon, matauhay baklon. Gold Eagle Beer, swabe nga pang-relax. Subong, mas ginpanamit kontra sa nagligad nga formulation. Matauhay nga abot kaya. Nami nga pampakondisyon para buwas. Panamiton ang pag-relax sa Gold Eagle Beer. Drink responsibly. 35 pesos SRP lang ang 320 ml kag 105 pesos lang ang King. Panamiton ang pag-relax, abot kaya nga paagi. Bakal na sang Gold Eagle Beer. Drink responsibly. Warmest thoughts and best wishes for a Christmas that's merry and bright. Wishing you a festive season wrapped in love and topped with joy. Have a jolly holiday. This Christmas message is brought to you by Sichon Poultry Supply, located at Santa Cruz, Lezo, Aklan. On Advantage by Erlin Sichon, RML Manokan House Kalibo, and New Washington Branch. On Advantage by Ramil Villanueva Bungkalan, Honorable Apolinar Cleope, SP Member, 1st District of Aklan, Police Captain Jover Punghon, and the men and women of Altavas Municipal Police Station. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 6:43 eon sa agahon. Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. Prangkahan. And we're back, mga kasimanwa, sa aton sa gihapon nga pagliliba sa Huwebes nga edisyon it palatuntunan. Prangkahan. Prangkahan. Before kita mag-proceed, report sa kun anano aton nga obligasyon makarang adlaw, trabaho man, opisina man, o bisan sa ganas, bisan sa tindahan, indi magkalipat mag-DTX 500, mga kasimanwa. Ham-an? Makabulig ra sa paglimpyo it aton nga atay dahil kinahanglan gid, ha? Paagi sa pagbuo karon it mga toxins halin sa aton nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500, mga kasimanwa, ro may pinakamataas nga oxygen radical absorption capacity value. Ngani, kumbaga, imaw ra aton nga pinaka-power antioxidant. Imaw ra rong responsable sa pagsilhig, pag-flush out it mga free radicals nga nagatener sa aton nga dugo, nga nagiging kabangdanan it pagkasamad it aton nga atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver, nga kon mapabay-an, imaw man dong kabangdanan, rason it cirrhosis of the liver or cancer sa atay. Haeungan ta gid nga indi maghubag ro aton karon nga atay bangod sa cancer. Ngani nga mag-DTX 500 kada adlaw. Ro DTX 500 para sa mga wa pa gihapon makasayod, mabakae sa mga butika ag sa Clinical de Alternativo Medicina and Wellness Center, Refenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Prangkahan. Prangkahan. Alas 6:46. O, standby, mga kasimanwa, sa Boses it Banwa following shortly, ha. Pero bago rong pag-extra ta, recap anay naton, ho, rong mga naging resulta kung STL draw kahapon ag kabii, ha. Unahon ta rong 2 PM draw result, mga kasimanwa, again, December 4, 2024. 2 PM draw result, ro winning numbers, mga kasimanwa, 2 ag 40. 2 and 40. 2 ag 40, mga kasimanwa, sa tama nga pagpasunod. Rong evening draw result, 13 and 17. 13 ag 17, mga kasimanwa. Again, 13 and 17 in exact order. Sa gihapon hatod katon it Great Lion Gaming Ventures Incorporated, ro solo nga lehitimong partner it PCSO for Small Town Lottery Aklan. Okay, nakasubo gid, mga kasimanwa, dikara lang kita anay hasta aton nga pag-ililiba sa first part it aton nga palatuntunan. Iba pa nga mga balita, iba pa nga mga senaryos aton nga panumbalikan, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang kara. Pangabay, hueat-hueat sa kamo ron, ha.